Ekōj. Iọkwe in jota, iọkwe in jota ñan aolep. Iọkwe in jota wōj. Jej. Iọkwe in jota ñan aolep ro me rej pād ilo live in. Ḷaptata aolepen follower ro. Ij iọkwe ñan koṃeañ im iọkwe in jota. Ebwe an āinwōt. Iọkwe Stacy Lani. Iar kōṇaan wōt kain ṇe wanlōñtak wōt im bōk jidik kuṇaō ilo ta kein me rej waḷọk rainin. Āinwōt juon eo me ej bar pād ilo social media im elōñ armej rej follow e ña im ña ij aikuj in bar kōṃṃane ijo kuṇaō me ña ij aikuj in pād ie ñan rōjañ kab kakajoor armej. Ñe kwōnaaj share live in, share. Jab itok bwe ña in point finger e jabdewōt men. Jab kōṇaan bwe, jab itok bwe ña in lukkuun highlight e ta ko me kōjwōj meḷeḷe im rej pād, rej waḷọk rainin. Ak ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij im kile aolep rein im rein ilo live in aō. Im platform in aō ejjab kōn jabdewōt ak ñan wōt aō tōpar ro jet, tōpar ro me ṃōtta im nukū jabdewōt ijoko jej pād ie. Barāinwōt, eḷaptata ñan promote e ri kure rein ad. Āinwōt ami kijoñ lo ilo live kaṇe aō. Ña ij jab itok im kōnono āinwōt juon ri wānōk. Ña ij jab kōnono āinwōt juon ri dān wōṇāān. Ña ij jab itōn kōnono āinwōt juon ri jeḷāḷọkjeṇ. Ak ña itōn kōnono āinwōt ñe juon eo me ej ṃool ñan ro me rej follow e. Im ḷaptata Facebook friend ro aō ilo Facebook. Thank you, Robert. Ña ij jab bwe unin live in ak kōnke āinwōt jej lōñ bwijin men jej loe rainin. Āinwōt ami loe im ña ij jab wanlōñtak bwe ña in kappok attention ñan ta kein me jej loe rainin āinwōt jet armej. Ak ilo aō pād im kōḷmānḷọkjeṇ, ke ej ṃōj aō jerbal im ña ij kōḷmānḷọkjeṇ im lale Facebook eo aō im ña ij lale bwijin kain men jej loe rainin. Jab bwe ña āinwōt aō kar ba jinoin, jab bwe ña in itōn point finger, jab bwe ña in itōn āinwōt kwaḷọk ke ña iwānōk kab ijeḷāḷọkjeṇ. Ak āinwōt juon eo me ña ij, iọkwe, iọkwe. Āinwōt juon eo me ña ij pād ilo platform kein im elōñ kain men ko me ña ij katak ilowaan rainin. Kab kar ña kain eo me ikōṇaan, iar kōṇaan, kain eo me itok limo in aō ekkatak kōn mour in. Im ña jab kōnono kōnke ña ij ba ña ri wānōk im ña jab kōnono āinwōt juon ri jeḷāḷọkjeṇ. Ak ña ij kōnono āinwōt juon eo me ṃōttami ilo Facebook, nukumi, im koṃi jeḷā kajjien. Iọkwe, iọkwe. Im ña ij lo men kein im āinwōt ij ba ña ij aikuj in bōk ijo kuṇaō ñan aō rōjañ aolepen viewer rein im rej lo men kein ilo social media im rej lo aolepen men kein. Im ekar wōr juon rūkaki ear ba naan in ilo naan in jar ko an. Im ña iar lukkuun eṃṃakūt kōn naan in. Ear ba rainin elōñ ainikien ej itok jān rak. Rainin elōñ ainikien ej itok jān eañ. Ak jar eo ad in bwe jen roñjake ainikien eo eṃool tata ñan kōj. Im āinwōt juon eo me ña ij bar pād ilo platform kein im āinwōt bar juon ri-Ṃajeḷ. Kōnke rainin emaroñ ḷoor kōḷmānḷọkjeṇ ko ad ilo ta kein im jej loi ilo social media rainin. Im ilo ameañ meḷeḷe, rainin mejān armej ejako ippān armej. Im ña ijaje ñe koṃij meḷeḷe ta naan in ña ij kōnono kake. Ak ñe koṃeañ kōṇaan share live in ippān armej ro ṃōttameañ, koṃeañ share. Kōnke āinwōt ij ba aolep armej rej aikuj in meḷeḷe im rej aikuj in, āinwōt rainin ke jej aikuj in jipañ doon. Aikuj in wōr jet ro me jej aikuj in jipañ er ilo aer lo men kein, kōnke ewōr jet armej ilo aer lo men kein ke epidodo aer ḷoor kōḷmānḷọkjeṇ ko aer ie. Im men eo ña ij itok kake in. Ña ij jab itok bwe ña in ba, o kōnke, o kōnke. Ij jab itok bwe ña in point finger eok im ba, o ejjab, enana men ṇe kwōj ba, ejiṃwe men ṇe kwōj kōṃṃane. Ak rainin ke ṃool. Eñin ej ṃool eo ke jej aikuj in lukkuun mejmej karuo ilo ad kalimjek men kein jej loi. Kōnke āinwōt aō ba, mejān armej ejako ippān armej rainin. Mejān armej ej pād ilo device ko nejier. Ewōr jet iien koṃro kijoñ ledik e ippa, kijoñ babu im ḷaṃōj, juon ej jitḷọk kōn telephone eṇ an im juon ej jitḷọk kōn telephone eṇ an. Eṃōj kōn aṃro lukkuun poub jān doon ke, im jeḷā what's going on ilo social media ke. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke ewōr jet iien ke Anij ekijoñ tok im ring ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ ba, koṃro aikuj in joḷọk, koṃro ej aikuj in joḷọk device kaṇe im kōnono ñan doon. Āinwōt jet ri-pālele, ak āinwōt jet ro im armej rej aikuj in bar kōnono ñan doon. Kōnke rainin ke men eo social media ej ba armej rej tōmak. Ewōr jet ej tōmak men in. Ñe ij ba ñan kwe ilo juon men, ñe kwaar pād ije ituruṃ, ña ij kōnono ñan kwe, kwō ban tōmak aō kōnono ñan kwe ilo real life, ijellọkin ñe kwōnaaj loe ilo social media. Im men eo ña ij kōṇaan point out e ñan kōjeañ rainin. Men eo ña ij kōṇaan point out e ñan kōjeañ rainin ke, jab ḷoor kōḷmānḷọkjeṇ ilo aṃ ilo ta ko kwōj lo ilo social media. Lukkuun kōjparok eok. Lukkuun kōjparok kōj. Kōnke ebooḷ ainikien rainin, ebooḷ ainikien. Ainikien ej itok jān eañ, ainikien ej itok jān rak, ainikien ej itok jān likṃaan, aolep jikin. Men eo jej aikuj in kōṃṃane rainin, jej aikuj in kōjparok kōj. Lukkuun kōtḷọk bwe Anij en lukkuun kōpeḷḷọk mejān kōḷmānḷọkjeṇ ko ad im mejān būruod kab eḷaptata lọjilñid ñan ta eo me jej roñjake rainin. Āinwōt aō ba ñan koṃeañ kiiō, ña jab wanlōñtak bwe ña in ba im ba, o, men eo ejiṃwe, men eo ebōd. Ak āinwōt juon eo me ewōr aō experience ilo mour in. Ewōr men ko me ña iar iiooni. Ewōr men ko me ña iar pād ie. Ewōr men ko ña iar katak kaki. Im ña jab kōṇaan bwe āinwōt iguilty ippa make ñe ña ij noje jeḷā aō jān ro me rej pād ilo social media. Eḷaptata ñan kōjeañ ri Ṃajeḷ. Bwe kōjeañ ej aikuj in lukkuun kōjparok men eo jej roñjake im loe. Eḷaptata men eo jej kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im ejjab bwe ña in ba jabdewōt men, im ba ña ilukkuun jeḷāḷọk jān kwe. Im ejjab itok bwe ña in āinwōt undermine eok kōn juon, ña jab itok bwe kwōn focus ñan ta eo ña ij ba. Ak ij baj ba, āinwōt juon eo me eṃōj aō iioon men kein im eṃōj aō katak kaki. Kōnke rainin mejān armej ejako ippān armej. Ñe iar pād ijeṇe kwōj pād ie im iaction ñan kwe, kwōban lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo ña ij action ilo real life jān ta eo kwōj lale ilo Facebook. Ak lale ilo ta eo kwōj lo ilo media. Ak ilo social media, ak ilo device eo nejiṃ. Im ña jab, āinwōt aō ba, ña jab itok bwe ña in, ñe kwōj kōṇaan roñjake, kwō roñjake. Ak ñe kwōj errā ippa, kwōj errā ippa. Ak ña jab itok bwe ña in āinwōt katakin im ba ke ña iṃṃanḷọk jān kwe. Ak men eo ña ij itok ke ña ij share experience eo aō ilo social media kab ilo men kein. Kōnke rainin elukkuun poktak. Rainin armej eḷorak kōḷmānḷọkjeṇ ko aer kōn elōñ kain men. Elōñ kain situation ko me jemaroñ in lukkuun āinwōt ña jab maroñ in etan kōmeḷeḷeiki. Ak āinwōt juon ṃōttaṃ kab juon nukuṃ im juon eo me kwōjeḷā kajjien. Im kwōj friend ippa ilo Facebook. Ña ikōṇaan share men in ñan kwe. Im ebwe an ḷoñtak armej rainin. Im ña jab kōnono kōnke ña ij ba, ña āinwōt aō ba, iṃṃanḷọk jān kwe im ejjeḷọk men ña ij ḷoñtak kake. Ak ña armej, elōñ men ña ij, ewōr men ko me ña iaikuj in kōkōṃanṃanḷọk ilo mour eo aō. Im āinwōt aō kar ba kōkeinḷọk ke ijjab bwe ña in itok bwe ña in ba jabdewōt. Ak ña ij itok bwe ña in āinwōt kakajoore kōjeañ friend ro aō ilo Facebook. Kakajoore kōjeañ ke kōjeañ ej aikuj in lukkuun roñjake ta eo im kōjeañ ej roñjake rainin. Lukkuun kōkōṃanṃane. Lukkuun kōjparoke. Kōjparoke ta eo kwōj roñjake rainin bwe rainin ñe ewaḷọk juon men ilo social media, eḷorak kōḷmānḷọkjeṇ an armej. Kōnke lukkuun ilo ṃool eṃōj an armej likūt social media rainin ke āinwōt jikin aer ebbōk aer idea. Jikin aer ebbōk aer kōl. Im ewōr jet men kōj ri Ṃajeḷ jaar jab dik im rūttoḷọk kaki, ak rainin jej dik im jej lo im jej lukkuun lo im jej bwilōñ. Ejjeḷọk ilo āne ko. Ejjeḷọk ilo āne ko. Men kaṇe jej lo kiiō kōjeañ ri Ṃajeḷ kōj ej kōṃṃani elukkuun bwe aer kabwilōñ kōj kab kabūroṃōj kōj. Āinwōt aō ba ña jab itok bwe ña in point finger e jabdewōt kab point finger e jabdewōt armej. Ak āinwōt juon nukuṃ, juon ṃōttaṃ, im juon eo kwōj friend ippān ilo Facebook, im juon eo kwōj follow ilo Facebook, ña ikōṇaan share in jeḷā in im men in me āinwōt epād ilo būruō bwe kwōn jeḷā im meḷeḷe. Ijjab eṃṃanḷọk jān kwe. Ijjab. Ak ewōr jet iien ke kōj armej ke jej aikuj in influence doon. Jej aikuj in kakajoor doon. Rōjañ doon. Bwe rainin ke jej aikuji doon, ṃool eo in. Ṃool eo in ke ña ij aikuj eok im kwōj aikuj eō. Kōnke rainin ebooḷ kain men jej loi, elōñ kain men jej roñjaki. Im epidodo an kōḷmānḷọkjeṇ ko an ḷorak ilo ta ko jej loi. Eḷaptata ñan ña ij kōnnaan ñan jodikdik ro. Jodikdik ro me rej kile rej jodikdik rainin. Ña ikōṇaan lukkuun ba kwe juon men eṃool. Okay, ejjeḷọk men eo kwōj lo im kwōj arin, ej juon men eo me Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Im jej aikuj in kōjparok kōj rainin. Aet. Men eo jej aikuj in kōjparok kōj rainin. Kaṃṃoolol ñan aolep rikaki ro jined im jemed ilo kabuñ ko kajjojo. Kōn aer kar barāinwōt bar katakin kōj. Ak lukkuun ṃool eo in ilo rainin ke jej aikuj in lukkuun kōjparok kōj jān ta kein me jej loi. Im ña ij baj wanlōñtak wōt bwe ña in baj bōk ijo kuṇaō im āinwōt share ta in me epād ilo būruō ñan ro me ṃōtta ilo Facebook kab ro nukū kab ro me rej follow e page in aō. Ña ij baj itok bwe ña in kakajoor kōj, eḷaptata kōjeḷāik kōj kōn eo joñan an lukkuun kōjeḷāik kōj kōn eo joñan an kauwōtata epepen in me kōjeañ ej pād ie. Men eo juon ḷadik in Ṃajeḷ, ña ij iọkwe aolep ri Ṃajeḷ. Ña ikōṇaan share men in. Kōnke en jab ḷorak kōḷmānḷọkjeṇ, elukkuun booḷ armej rainin, ebooḷ jodikdik, elukkuun ḷorak kōḷmānḷọkjeṇ ko aer ilo ta ko me rej lo ilo social media. Im rekōṇaan apply ki ñan mour ko aer. Ak lukkuun ṃool eo in ke, jej aikuj in kōjparok kōj. Jej aikuj in kōjparok kōj. Ña ij jab kōnono āinwōt juon ri wānōk. Ña ij jab kōnono kōnke eṃṃanḷọk ña jān ta eo kwōj kōṃṃane. Ak ña ij kōnono āinwōt juon eo me ij iọkwe eok kab ij epaak eok. Elōñ ajri, ṃaṃa ej pād ippa, jinō ej pād ippa kiiō. Baba im ñan ejako, im ṃaṃa ej pād ippa. Im aolepen ajri ro, elōñ nejin ḷōṃaro jeir ej pād ippa bar kiiō. Im aolepān ke ña ij kōnono ñan er. Ña ij kōnono ñan er kōn ta kein me remaroñ in jab loi rainin. Ak at least ke jej aikuj in kōnono ñan ro nejid. Elōñ parent rainin rej control by their, jān ajri ro nejier. Eoktak im ajri ro nejid rej oktak im control e kōj. Ak jej jab control er im tōl er ñan ta eo ejiṃwe. Aolepān ña ij ba ñan ajri ro nejid, ejjeḷọk juon enaaj utiejḷọk jān ta ko ña ij karōki. Ejjeḷọk juon enaaj utiejḷọk jān ta eo ña ij karōke im ta eo ña ij kōṇaan bwe koṃeañ in kōṃṃane. Kōnke ña ij kajjioñ in kōrreilọk er ke reban itōn control eō. Ejjab kōnke remālōtlōt im rej pād ilo jikuuḷ ko me reṃṃan, ren itōn control e juon ḷadik eo me ear jikuuḷ ilo RE. No. Problem eo ej waḷọk rainin im ej ṃool im jej lukkuun lo im kaṃoole rainin ke ajri ro rej control e parent ro aer rainin. Eoktak im ajri ro reoktak im control er. Im kōnke bōlen jaar jab dik im rūttoḷọk ilo kain lifestyle kein me jej pād ie im apply ki ñan kōj ilo Amerika kein. Kōnke jemaroñ in ba, o, kiiō ña irūtto kiiō, ajri ro wōt nejū rej kōḷḷāiki bill ko aō. Ajri ro wōt rej kōḷḷāiki bill ko aō. Ña ij aikuj in roñjake ta ko rej ba. No, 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 no. Kwe juon parent, ewōr ijo kuṇaaṃ ñan kōnono ñan ajri eo nejiṃ. Jekdọọn ñe ej kōḷḷāiki wa ṇe waṃ. Jekdọọn ñe ej kōḷḷāiki ṃōṇe ṃōṃ. Jekdọọn ñe ej kōḷḷāiki aolepān bill kaṇe aṃ im kwō ba, o, ña jab kōṇaan keinepataki bwe en ilọk inepata, eban kōḷḷāiki bill ko aō. Ejjab aikuj in pād men in ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad āinwōt jet parent. Im men eo ña ij tariṇaeik aolep iien in ñan ajri raṇ nejik. Men eo ña aolep iien ña ij ba, koṃeañ eban anjọ ioon ta eo ña ij karōk ñan koṃeañ. Kōnke ṃool eo in im jekjek eo Anij ear kōṇaan bwe jen ḷoor in. Ejjab bwe jen itōn control jān ajri ro nejid. Ak kōj ro me jerūtto me nejid, jej aikuj in control ajri ro nejid. Ilo rainin jej lukkuun lo men in ippādeañ ri-Ṃajeḷ ilo Amerika in. Jej lukkuun kōtḷọk bwe kiiō ajri ro nejid ren kiiō control aolep men. Kōnke jej ba, o, jerūtto kiiō im jej jab jerbal. Ak ṃwe ej aikuj in kōḷḷā, wa ko rej aikuj in kōḷḷā. Im joktak im kiiō kōtḷọk bwe aolep men ren ba eñeṇ jen ḷoore. Ejjab jekjek eo in, ejjab jekjek eo in. Ṃōttan men ko ej ḷorak kōḷmānḷọkjeṇ ko ad kein. Eṃōj, kiiō jenaaj ta? Āinwōt kōj eo me kōj parent, ña ṃōj ña eo ewōr nejū. Jet eo elōñ ajri rej pād ippa rainin. Im ṃōttan men ko ña ij lukkuun influence e ña make im likūt ilo kōḷmānḷọkjeṇ aō ke ejjeḷọk juon nejū enaaj utiejḷọk jān ta eo ña ij ba. Ilo jiṃwe. Im ejjab bwe ña in tok im ba ajri raṇ nejid rej aikuj in ḷoor eo ta ke ña ij ba. Ak ilo ṃool eo, jej aikuj in jet ro me jej aikuj in parent ro me jej aikuj in control ajri ro nejid. Im lukkuun ṃool men in ej waḷọk ilo jukjuk in pād kein adeañ ri-Ṃajeḷ. Ej waḷọk ilo jukjuk in pād kein adeañ ri-Ṃajeḷ. Kōnke eḷap wōṇāān ajri eṇ nejid, kōnke eṃṃan jerbal eṇ an, kōnke ej kōḷḷāik aolepān bill kein ad, I don't have any word to say. Ejjab juon men eo, ejjab juon men eo me ejiṃwe ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ebwe ear būroṃōj kōn ta kein jej lo rainin. Ak men eo ña ikōṇaan bwe kōjeañ kōṃṃane āinwōt juon eo me kwōj ṃōtta ippa ilo Facebook. Juon nukū. Jab kōtḷọk bwe wāween kein ke ren kwōn ḷorak ie. Ebwe ad, āinwōt ebwe ad ṃweier kōn ta kein jej loi. Im āinwōt juon eo me ña ij ṃōtta ippaṃ ilo Facebook, ejjab bwe ña in kōnono bwe ña ij ba iṃōnḷọkjeṇ kwe. Ijeḷāḷọk kab ikwōjarjarḷọk. No, ejjab, ejjab. Ak ña ij share ta in epād ilo būruō im ña ij loe. Me ña ij kile ippa make ke ña ij aikuj in share ñan kwe. Kōnke elōñ parent rainin rej control jān ajri ro nejier. Im unin an ḷapḷọk jorrāān ṇe ke kiiō jej itok im allōk ajri ro nejid bwe ren kōṃṃane ta ko rekōṇaan kōṃṃani. Ijellọkin an lukkuun bōktok er im likūt er ilo tujiṃwe im jejjet in mour. Ekwe. Jikko ej ba kajjitōk eo in ta in ewaḷọk. Juon im juon enaaj make uwaak ippān make. Juon im juon enaaj uwaak ñan e make. Ak men eo ña ij wanlōñtak kake im live, wanlōñtak ilo live in ak ña ij itok wōt bwe ña in kwaḷọk ta eo me epād ippa. Ij jab itok bwe ña in kwaḷọk ta eo epād ippaṃ, epād ippān ran jet, epād ippān jerọkoko. Ak ij baj kwaḷọk jān side eo me ña ij pād ie rainin. Kōnke jej loe, ña ij loe. Im ij jab ba kwōj kōṃṃane. Ij jab ba wōn im wōn. Ak ṃool eo in ke rainin ke, ebwe an lōñ men jej loe im kwōj aikuj in kōjparok ta eo kwōj roñjake im ta eo kwōj loe. Kōnke rainin epidodo an armej catch minded ko an armej im undermine er. Rainin unin an lukkuun ḷapḷọk jorrāān ṇe kiiō. Kōnke eṃōj ad ukot jekjek in mour. Eṃōj ad likūt men eo laḷ bwe en pād ilōñ, im men eo lōñ en pād ilaḷ. Eṃōj ad upside down e aolep men. Ñe ña ij kōnnaan ñan ajri raṇ nejū, ña ij lukkuun kōnnaan ñan er. Jekdọọn ñe ña iar jikuuḷ arriej. Ña iar kōṇak juon wōt uniform jān Mande ñan Bōḷaide. Ak ejjab meḷeḷein ke kwōj jikuuḷ ilo Amerika in kwōn itōn go over ta eo ña ij ba ñan kwe. Ña ij lukkuun āindein kōnnaan ñan ajri raṇ nejū. Ñe koṃ jab tōmak ke koṃ kōnono ippān ledik ṇe ippa. Ñe ejjab ippān jinō. Kōnke ṃool eo in. Ebwe ad, kōjeañ ri-Ṃajeḷ, kōj aikuj in kajiṃwe wōt bwe unin ad mour. Kōjeañ, ejjab bwe ña in ba ña ejiṃwe aō mour. Ejjab. Ak lukkuun jekjek eo in ña ij ba, ña ij itok bwe ña in share ta in ña ij loe. O, ejjeḷọk, etan, Jane Henry, ejjeḷọk jabdewōt ijeṇe. Ña ij baj itok im kōnono ñan raṇ nukū kab raṇ rear ilo Facebook. Kab eḷaptata ñan aolep ro me rej follow e page eo. Ña ij baj itok im kwaḷọk baj ta kein me ña ij loi im epād ilo būruō im ña ikōṇaan share e. Ak ejjab itok bwe ña in kalimjek juon im juon. Ña ijjab itok bwe ña in ba, o, kain eo, kain eo. Ak ij itok bwe ña in āinwōt bar kakeememej kōjeañ. Rainin unin an lukkuun etal im upside down mour in ke ebwe adeañ ukōt aolep men. Eḷaptata ilo ad katakin ajri rein nejid. Ajri raṇ nejid etal im relukkuun jekdọọn ñe ña diktata ilo baaṃle aō. Ña diktata nejin jinō im jema. Ak ñe itok im kōnnaan, aolep ajri im udedded. Ekwe ij jab itok bwe ñan kwaḷọk wōn ña. Ak ij kōnono kōnke en lukkuun waḷọk ṃool kab eḷaptata iọkwe. Kōnke rainin eṃōj an lukkuun upside down aolep men. Im ewōr jet remaroñ in lo men kein. Rej lo ta kein ña ij ba. Ak ij baj ba, ij baj share wōt ta in me epād ilo būruō. Bwe āinwōt ij lukkuun abṇōṇō, āinwōt ij ba, ḷe, ña ij aikuj in share men e bwe ewōr jet armej rej aikuji. Im kwe eo me kwō jab aikuji, ekwe, don't worry about it. Ak men eo, armej eo me elukkuun aikuji, ekwe, bōke im mour kake. Kōnke rainin kōjeañ ej aikuj in lukkuun kōjparok ajri rein nejid. Ejjab meḷeḷein ke kōjeañ parent eo me kōjeañ ar ṃōñā raij im tune out ilo Ṃajeḷ im ḷak ṃōj itok im pukot ilju im jekḷaj ñan ajri rein nejid. Im ḷak ṃōj rejeḷāḷọkjeṇ im remālōtlōtḷọk jān kōj im eṃṃan jikuuḷ ko raar diwōjḷọk ie, kiiō rej itok im control e kōj. Ejjab, ejjab, ejjab juon men ejiṃwe. Ejjab juon men eo ejiṃwe. Anij ear kōjeraaṃṃan eok kōn title ṇe aṃ, mama kab baba. Im mama kab baba elukkuun aorōk title ṇe aṃ. Lukkuun aorōk. Ña jab kain eo me ña kijoñ live kōn men kein. Ña jab kijoñ live kōn ta ke me ña ij loi. Ak āinwōt ke ej ṃōj aṃro jerbal kiiō jota im koṃro ej itok ilo wa eo tok im koṃro ej bwebwenato tok im ña ij ba āinwōt ña ij ba an ledik ippaṃ ba, āinwōt ña ij aikuj in live, ña ij aikuj in live. Kōnke ewōr jet armej rej aikuji, ij aikuj jipañ er. Ak ña koṃij jañin kar lo aō live rot in kōn aō āinwōt influence e armej. Ij jañin kar. Ak kōnke āinwōt ij eñjake ilo būruō ke ña elōñ jet armej ña ij aikuji. Rej aikuji jipañ e aō. Im rej aikuji jeḷā e me kab men kein ña ij loi. Rainin ejjab kōṃṃan kōjak. Koṃ maroñ ba ñan ajri raṇ nejū. Jet raṇ rej tune ilo live ṇe aō kiiō. Remaroñ in kaṃool ta kein ña ij ba. Kōnke lukkuun ṃool eo ña ij aikuj in lukkuun influence e ajri. Kōttōpar eo aō in ñan lukkuun influence er bwe rej jab aikuj in utiejḷọk jān ña. Ejjab kōnke kwe ḷak rūtto bar kwaar jikuuḷ ilo arij. Eṃōj kwō kōn kōṇak nuknuk būrōrō eo ḷọk erom kūre. Ak kōm ar diwōjḷọk ilo inetae im kōmij kajin pālle im kōmij, ejjab ṃool eo in. Ejjab kōnke ajri rein nejiṃ ej ukok ñan kwe im ejeḷā kajin pālle jān kwe. Ṃool eo in, ajri rein nejū rejeḷā kajin pālle jān ña. Joñan aer jeḷā kajin pālle. Rejeḷā kajin pālle jān koṃro. Ak juon men ña ij lukkuun likūt ilo būruō aolepān bwe ejjeḷọk juon nejū enaaj utiejḷọk jān ta ko me ejiṃwe im jejjet bwe jen katakin er. Kōnke rainin elukkuun e-confuse armej. Jej likūt men kein ke reṃṃan. Jej likūt, jej jipañ ajri ro nejid, jej jab ñan jidik. Jab meḷeḷein ke ajri ṇe nejiṃ ear diwōjḷọk jān high school ko ilo Amerika in, im eṃṃan jerbal ṇe an. Ekwe kwōn kōtḷọk bwe en kōṃṃane ta eo ekōṇaan im en control kwe im household ṇe aṃ. No. Ekwe āinwōt aō ba, ña ij jab kōnono āinwōt juon ri-wānōk. Ña ij jab kōnono āinwōt juon ri-ri-wōṇāān. Bwe ña kwōnaaj jab ba inanaḷọk jān kwe. Jab ba ña enanaḷọk kobban lọñiō jān kwe. Ekwe ña jab itōn kwaḷọk ke ña ijeḷāḷọk jān kwe. A men eo ña itōn kwaḷọk in, kōnke ña ij iọkwe eok. Im ewōr juon men ilo būruō. Ña ij kile ke Anij ej kōṇaan bwe jen roñjake. Ekwe ij jab kwaḷọk bwe ejjab ña ri-kwaḷọk. Ejjab ña ri-kaki. Okay. Ak ṃool eo in. Lukkuun ṃool eo in. Āinwōt jet parent ke rej aikuj, āinwōt jet parent rainin kōjeañ ej aikuj in lukkuun kōnono ñan doon. Āinwōt jet ro me kōjeañ ej wajake epepen in me ebwe an ankeke. Lukkuun kōnono ñan ajri ro. Jab meḷeḷein ke ajri ro rejeḷāḷọk kajin pālle jān kwe im remaroñ kōṃṃan jabdewōt im remaroñ in pāāk ta eo kwōj kōṃṃane ñan household eo aṃ. Ejjab. Ejjab tōmak eo aō in. Tōmak eo aō in, nejū kwe, im kwōj aikuj in ḷoore ta ko rejiṃwe im ña ij ba. Ejjab kōnke, o ḷōbaba, kōnke kwe kwaar jikuuḷ ilo arriej, kwe ri-jikuuḷ in arriej ak ña ri-jikuuḷ in inetae. So what? Ña iar rup im ijeḷāḷọk kajin pālle jān kwe. Ṃōttan men eo ña ij ba ṇe, ña ij lukkuun straight out ñan ajri raṇ nejū. Im rejeḷā wāween aō kōnnaan. Im aolepen household eo aō rejeḷā kōn wāween aō kōnnaan. Bwe jekdọọn ñe elukkuun private men eṇ, ñe ej iien aō katakin ña ij kwaḷọke. Kōnke ña ij jab kōṇaan ṇooje jidik men. Kwōḷak ṇooje men kein ke kwō jab iọkwe ajri eo nejiṃ. Kwaar ke jeḷā men in? Ñe kwōj ṇooje juon men jān ajri eo nejiṃ, kwō jab iọkwe. Ekwe āinwōt aō ba, ña ij jab kōnnaan bwe āinwōt juon ri-wānōk ñan koṃ. Ak jej rōjañ doon āinwōt jet parent, āinwōt jet jinen im jemān ajri. Ke jej aikuj in rōjañ doon. Ṃool eo in. Amen ke? Amen. Im okay. Emaroñ kōjak ilo ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak ilo juon wāween ṃool eo in. Ejjab kōnke kwe kwaar jikuuḷ tiej. Im ajri rein nejim ar diwōjḷọk jān jikuuḷ ko me relukkuun eṃṃan ilo Amerika in. Im kwōn ḷoor ta eo ej ba? Ejjab. Bōlen ke ewōr men ko me jej aikuj in ḷoor ajri ro nejid. Ak bōtab jej aikuj in ḷoor ilo jiṃwe. Ña jab kōnono āinwōt juon ri-wānōk kab ijeḷāḷọk jān kwe kab iutiejḷọk jān kwe. Ak ña ij kōnono āinwōt juon ṃōtta. Āinwōt kōjro me kōjro parent, kōjro ej wajekaik doon ilo arro iuṃaanḷọk ajri rein nejid. Ajri ro nejin ḷōṃaro jeō, jekdọọn ñe jemāer rerūtto jān ña. Ak ñe jemāer etok im kōnnaan, āinwōt ettōñtōñ in pāleen me kwōjjab roñjake. Ak kwōjeḷā ñe itok im kōnnaan, ajri reodedded. Unin kōn aō kwaḷọk ṃool ñan er im kwaḷọk aō iọkwe er. Okay. Kiiō jota ke ña ṃōj aṃro jerbal ṃaṃa ej report er ke ejjeḷọk men in rej roñjake. Ak ke rej roñ ainikien bip bip in wa eṇ waō, aō ḷake. Ekakōtkōt ajri im kiki. Ekwe wāween dein ñe jenaaj ṃool ñan ajri ro nejid. Emaroñ in jab waḷọk wōt jān lọñiṃ im rekakōtkōt. Kōnke jej kwaḷọk ṃool ñan er. Ekwe ij jab kōnono kōnke iṃṃanḷọk jān kwe, ijeḷāḷọk jān kwe im imālōtlōtḷọk. Ak ña ij kōnono āinwōt juon parent me ña ikōṇaan bar join wōj ippaṃ. Ñe kwaar lost ilo lesson jab in. Lukkuun ṃool eo in. Āinwōt men eo ear lukkuun, āinwōt ke ña ij tok ke elukkuun abṇōṇō būruō ña ij ba eo. Āinwōt ña ij aikuj in share men in ilo būruō. Ña ij aikuj in share bwe ña ij aikuj in share āinwōt juon parent eo me ña ij ṃool ñan ajri ro nejū. Ña ij jab kōnono kōnke ña ijeḷāḷọk jān kwe im imālōtlōtḷọk im iṃṃanḷọk jān kwe. Bwe kwōn jab ba ewōr men enanaḷọk jān ña jān kwe. Elōñ men ko reṃṃanḷọk kab reṃwilaḷḷọk kwōj kōṃṃani. Ak kōnke ñan wōt jikin an kwaḷọk ṃool in ñan kōjeañ parent. Bwe kōjeañ in lukkuun kōjparok kōjeañ jān ta kein me ajri rein nejid rej loe rainin. Jej aikuj in lukkuun kōjparok kōj. Elōñ, eḷap aō kaṃṃoolol bwe elōñ men ña ij loi ippān ro nukū, ro ṃōtta, ro me ij epaak er. Ña ij loi im ña ij katak jāni. Im men eo ña ij lukkuun kijoñ kōnono ñan ña make ilo aō kōjparok. Kōjparok ña, ḷaptata kōjparok ajri rein nejū. Im lukkuun make sure ke kōmeañ ej pād ilo juon wōt page. Ejjab ba juon epād ilo page juon, ak page juon epād ilo page ḷalem. No. Koṃeañ kijoñ ke roñ naan eo me rekijoñ ba, eṃṃa, ekwe kōṇaan eo aō in. Jen ḷak eṃṃa, juon wōt iien an aolep jinoe, im juon wōt iien an aolep jeṃḷọk. Kōnke jen meḷeḷe kōn doon. Ejjab kōnke kwe parent, kwōj aikuj in meḷeḷe wōt kōn lio ippaṃ. Im jab meḷeḷe kōn ajri eo nejiṃ. Ak koṃ aolep household rej aikuj in meḷeḷe kōn doon. Ajri raṇ nejid rejeḷā eo joñan, rejeḷā eo joñaer ippa. Im ewōr joñan aō lukkuun kōjparok. Kōnke ewōr jet iien ke jemaroñ in jorrāān jān ajri ro nejid. Āinwōt parent. Jemaroñ in jorrāān, oktak im jorrāān jān ajri ro nejid. Kōnke ej waḷọk men in, kōnke kein kajuon, kwō kar jab kōnono ṃool ñan er. Men eo ettino kwaar lose. Ajri raṃ joñan aer jeḷā ke ñe ej kōnnaan, jekdọọn naan ta eṇ. Ak ñe ewōtlọk im kakijeek, ekakijeek. Kōnke wāween dein an ṃool. Joñan ṃaṃa im ledik ippa rekijoñ kabōjrak eō jān aō kōnnaan. Ak kōnke ña ij ṃool. Ña ij lukkuun kwaḷọk ta eo ilo būruō bwe ren jeḷā. Im men eo me ña eṃōj aō ioone bwe ren bar loe. Āinwōt aō ba, lukkuun kōjparok kōjeañ bwe kōjeañ en jab ḷorak kōḷmānḷọkjeṇ kein ad ilo ta kein me jej lo ilo social media. Kōjparok eok. Likūt jar in ilo būruōṃ. Jar in an rikaki in. Bwe Irooj, elōñ naan ña ij roñ jān eañ. Elōñ naan ña ij roñ jān rak. Kapilōñ, rear, aolep jikin. Ak kōṇaan eo aō in bwe ñan roñjake ainikien eo eṃool. Ekwe, bōlen eḷap aō kōnnaan. Im ña ijaje ewi ami wōj ḷōmṇak kōn men kein. Ejjab bwe ña in point finger, ejjab. Ña ij jab point finger juon ilo aō kōnnaan. Ña ij kōnnaan āinwōt juon eo me ña lukkuun, ewōr juon men ilo būruō ña ij aikuj in share. Im ña ij ruj share, ña ij jab kain eo me ña ij share wōt, ña ij share wōt. Āinwōt kwōn ṃōk ruj share ineeṇ me ej itok wōt im joḷọk ineeṇ im etal jāne. Ekwe ejjeḷọk oktak. Ña ij ruj share wōt. Ña ij ruj share. Ilo live in ak ej aō live rot in. Ejjab jeje ak ña ij jab kijoñ live rot in. Kwō ban loe. Kwō ban lo ñan jidik. Ak ña iññā ke ita, boñōn in ke iban ledik ippa ṃōk. Āinwōt ña ij aikuj in share men eo ej pād ilo būruō. Ij ba ij share wōt. Ña ruj share wōt, ña ij jab point finger kwe, kwōnana, kwe kwōṃṃan, kwe, ejjab. Ejjab etan meḷeḷe eo aō in. Ak meḷeḷe eo aō ña iar itok wōt bwe ñan share ta eo ej pād ilo būruō. Kōnke ña ijeḷā ke out there, ewōr jet parent rej aikuji men kein. Rej aikuji naan kein. Ewōr jet parent rej pād, renaaj bōlen wanlōñtak ak rej jako ilo live ṇe ak bōlen juon iien renaaj, who knows? Ak ṃool eo in. Lukkuun ṃool eo in. Im bōlen eḷap aō bōlen kōnono āinwōt aō ba. Ak naan ko me rej jiṃwe kwō bōk im mour kaki, ak ñe kwō jab kōṇaan roñjake, aṃ wōt pepe, ij jab itok bwe ñan force eok. Ak iar baj itok wōt bwe ñan share ta in me ej pād ilo būruō. Bwe elōñ, emaroñ bar lōñ men ko me ña ij aikuj in bar kōkōṃanṃani ḷọk ilo mour eo. Ij jab bwe ña in kōnono āinwōt juon ri-wānōk, juon ri-ṃōṇe, juon ri-mālōtlōt, juon ri-jeḷāḷọkjeṇ. Ak ña ij kōnono āinwōt juon eo me kōjro ej friend ilo Facebook. Im kōjro ej parent. ñan jinen im jemān juon baaṃle. Men kein. Im ña ikōṇaan share ta in me epād ilo būruō ñan kwe. Ekwe, kaṃṃoolol ñan aolep raṇe raar wanlōñtak. Im ebwe an kaṃṃoolol Irooj bwe kiiō elukkuun mera būruō. Elukkuun mera būruō kiiō bwe eṃōj aō share ta eo me ña iaikuj, āinwōt iar kile ke ña iaikuj in share. Eṃōj aō share im kwōnaaj make bōke im mour kake ñe kwō jab kōṇaan. It's up to you. Ilo mour in ke kōjeañ ej, ilo mour in ke elōñ, kōjeañ ej freedom of choice. Elōñ ad in freedom of speech, freedom of choice. Aolep men kein otemjej. Jej pād ilo juon laḷ eo me jej kāālōt ñan kōj make. Im ña jab kōnnaan āinwōt juon ri kwōjarjar im kain kein, ij jab. Ak kōnke āinwōt ña iar kile ilo būruō ke ña iaikuj in share men in. Im ña ij kaṃṃoolol kōnke ña ij make eñjake ippa make ke ewōr juon eo ña iar kōnono ñan e. Im āinwōt aō ba, ña jab kōnnaan kōnke iṃṃanḷọk jān kwe im iwānōkḷọk jān kwe. Ak ñe kwaar, ñe kwōj meḷeḷe ta kein im ña ij kōnono kaki, ekwe, kaṃṃoolol Irooj bwe kwō meḷeḷe. Ak men eo ña ij kaṃṃoolol in ke kōnke kiiō rainin ke kiiō eḷak ṃōj aō ba naan kein ke eṃōj an meraḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo, āinwōt ña imaroñ kiki. Ak ij ba ḷe, ñe ij jab share men ippān armej, armej reṃōttala āinwōt enaaj juon men eo me ña ij guilty kake. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe rej ippa ej ba, ta kaṇe kwōj kōṃṃane im ta kaṇe kwōj bōk kaki, ij ba, āinwōt ewōr juon men ña iaikuj in share ippān armej reṃōtta. Ekwe. Ekwe, ejeṃḷọk ko. Ejeṃḷọk ko naan. Bwe ebwe naan. Ebwe naan ñan roñjake kab kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak men eo dein jej juon im juon ej aikuj in kōṃṃane, elōñ uwaak. Ewōr uwaak. Ewōr uwaak in men otemjej. Im ña iar rūtto ke jibboñ. Eṃōj, ña iar kōṃṃane jet, iar kōṇaan jeḷā jet iaan men ko ṃweiie rej pād ia ilo tōre in. Rej pād ia, rej pād tok ia. Iar āinwōt, ña ij ba share baj personal eo ñan koṃ. Eṃōj, ña iar call tok im lale ia kein men kein rej pād tok ie. Eṃōj, ke iar call juon news elukkuun kar bwe an kar kōmetak būruō im lukkuun kōmarok kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Eṃōj, ña iar eñọp jān armej eo, ña iar eñọp ke iar roñjake news eo. Eṃōj ña make ña iar kakajoor ña make im ba, ña iaikuj in pukot solution ñan men in. Āinwōt aō jeḷā, āinwōt tōmak eo aō aolep in. Ña jaje tōmak ṇe aṃ. Ña ij ba share baj jān ña. Tōmak eo aō aolep in elōñ iaḷ in men otemjej. Ewōr jet, ewōr aolep men ke rej elōñ iaḷaer. Ewōr mejeḷaer, eñṇe, naan eo ṇe. Ewōr mejeḷaer. Ewōr mejeḷan men otemjej. Eṃōj ña iar kajjioñ in dibuk bwe ñan maroñ in pukot uwaak ñan ta eo ña ij roñjake. Kaṃṃoolol Irooj bwe eṃōj an uwaak. Eṃōj aō jeḷā what's going on. Eṃōj aō jeḷā kōn ta uwaak eo. Eṃōj aō jeḷā kōn aolep kain ta ko rej aikuj, eṃōj rej pojak in bōk jikier im aolep men. Ewōr jet men ña iar jaje ij katak. Ij ba, o, ḷe, kwōn ba ḷe, wāween men, wāween dein men in. Ak kaṃṃoolol bwe men eo ij kaṃṃoolol kake in ke kōnke eṃōj an rōḷọk ta eo me āinwōt ear lukkuun abṇōṇō ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo kab būruō bwe ña in share ñan koṃeañ. Im jab kōtḷọk bwe men ko kwōj loi ren kaḷoor kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ im kajjitōk eok. Ak kwōn move forward wōt, wōnṃaanḷọk wōt. Etal wōt kōn jeḷā ṇe aṃ. Wōnṃaanḷọk wōt ilo ta kein im kwōmeḷeḷe kaki. Āinwōt ña ij bar ba ke elōñ men ña ij bar iooni, bar armej, ña bar armej. Ña ij jab ba ña ij kōnono kōnke ejjeḷọk men eṇ ña ij iooni im ña ij lo ke kwōlōñ men kwōj iooni. No, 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 no. Men ṇe kwōj iooni ña ij bar iooni. Wōn ej jab ba eḷapḷọk jān kwe? Okay. Wōn ej jab ba eḷapḷọk aō MK jān kwe? Okay. Ña ij kōnono rot kein kōnke ij kwaḷọk ke ewōr bar ṃōjṇọ ippa āinwōt armej. Ij jab eṃṃanḷọk jān ro jet. Ak kōnke ekar wōr juon men ilo būruō ña iar kōṇaan bwe ña in share. Ear wōr juon men ilo būruō iar kōṇaan bwe ña in share ñan koṃeañ. Āinwōt ejjab koṃeañ bwe emaroñ in jab apply ñan aolep rein me renaaj lo video in. Emaroñ jipañ ro jet. Ña ij tōmak ke enaaj jipañ ro jet renaaj alwōje video in. Im ña ij jab live rot in. Ak ijaje ñe ita ke itok kōḷmānḷọkjeṇ ij ba, I need to share something. Ña ij aikuj in jipañ ro jet ṃōtta. Ewōr jet rej aikuj in roñjake naan kein. Okay, ejjab bwe ñan ba iṃṃanḷọk. Ak kōjro jipañ doon. Āinwōt jet armej kanniōk im bōtōktōk jej aikuji doon. Ilo kein kajuon, ilo rōjañ doon. Ilo tōḷoṇaake doon. Ṃool ke ilo laḷ kein jej pād ie ke, ekkā aer kijoñ ba, buy your own. Ejjeḷọk kakadede ilo Amerika in ba, jake jepḷeo. Ak ilo, āinwōt kōjeañ ri Ṃajeḷ. Koṃeañ naaj lale men kein ilo Amerika in. Kōnke eṃōj aer lo men kein ṃaanḷọk. Ak kwōjeḷā ñe kōjeañ naaj lukkuun lale mour ilo Amerika in, jake jepḷeo ej pād. Kōnke kein kajuon, kwōnaaj lale Amerika in, ej wōnṃaanḷọk, ej ṃaantata iaan aolepen country ko ilo laḷ in. Juon laḷ eo me laḷ in ej kalimjeke. Kōnke ewōr men eo rej tōmak kake in, ewōr ijo kuṇaaṃ, ak ewōr ijo kuṇaō. Ejjab ba, o, ijo kuṇaō wōt, ak kwe ejjeḷọk kuṇaaṃ. No, no, no. Ewōr ijo kuṇaaṃ, im ewōr ijo kuṇaō. Ke enaaj ḷak lōñ kuṇaaṃ, ak elōñ kuṇaō, elōñ aṃ responsibility, elōñ aō responsibility, kōjro ḷak share doon an doon, influence doon im jeḷā an doon ḷōmṇak, kiiō ewōr men eṃṃanḷọk, ej wōnṃaanḷọk. Im wāween dein. Ekwe, ij jab kōṇaan kaḷapḷọk aō kōnnaan. Bwe enaaj etal im āinwōt eḷam waan, e? Ekwe etan an kijoñ rūtto ro ba, e? Enaaj etal im eḷam waan aō kōnnaan. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe eṃōj an jako men eo ilo būruō. Eṃōj an jako men eo ilo būruō me ña iar, āinwōt ña iar kile ke ña iaikuj share. Ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool. Im jar eo ad in, iien otemjej. Āinwōt aō ba, elōñ ainikien jej roñ jān Rālik, elōñ ainikien jej roñ jān Ratak, Kapilōñ, Rear, Ak kwōjeḷā men eo eṃṃantata, kōjeañ in roñjake ainikien eo eṃool. Ekwe, koṃeañ kanooj in eṃool. Joḷọk aō bōd bwe ñan ikkune live in ak Anij en jipañ kōj kajjojo.